Lâzimdir ki, bular da edebiyat, ilim, ticaret ve sanaat, siyasettir. Milletler ancaq bu dört unsur ile yaşaya bilirler. Noman Çelebicihan. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Noman Çelebicihanğa bağışlanğan marafonımız devam ete. Aqşam şerifleriniz hayırlı olsun! Studiyada şimdi siz içün Şevket Namatullayev ve men, Gülsum Halilova çalışamız ve aqiqaten de Şevketniñ aytqanı kibi biz Mayöleden estafetanı alıp şimdi yayınğa çıqtıq. Bizim studiyamızğa çoq meraqlı musafir teşrif buyurdı. Keliñiz, beraberlikte onı selâmlayıq, Qırımtatar halqınıñ lideri, Ukraina halq deputatı Mustafa Cemilev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Allah razı olsun, size de. Mustafa ağa, bu 23 fevral künü siz içün nasıl bu emiyeti bar bu künde? Siz ve bütün qırımtatar halqı içün. Bugün milletimizniñ eñ büyük, eñ cesür insanlarından birisi, bizim müftimiz Numan Çelebicihanıñ şehit etilmesine 99 yıl ola. Bizim tarih, ebet, bu insanımız hayatta çoq olmadı, 35 yaşında kitti. Amma insanıñ qıymeti onıñ ne qadar yaşadığından degil de, nasıl yaşadığından, onıñ areketlerinden. Bu genç insanımız 35 yaşında gerçekten de milliy liderimiz olaraq özüni körsetti, millet içün kendi hayatını qurban etti. Onıñ içün, elbet, halqımız içün çoq önemli ve qıymetli insandır. Mına, tarihqa baqar ekende ve tarihqa dalğan ekende şunı közlemek mümkün ki, ne vaqıt qırımtatarlar endi-endi aman-aman ğalebesine irişken degen vaqıtta, Ayaqqa endi turğanda, e. ayaqqa turğan vaqıtta, endi aman-aman Qırım halq devleti tiklendi dep aytqan vaqıtta ve atta Milliy Qurultay, Anayasa bile qabul etilgen edi 1917 senesi, Lâkin kene de Ğarp tarafından duşman bizlerge ücüm etip oyunlarını çevirdi. Mına siziñ tüşünceñizge köre, o vaqıtları bizlerge ne yetişmedi? Ne içün böyle oldı? Belkim de biz Allah'ın çoq sevimli qullarındanmız, bizi daima deneme isteydir bizim Yüce Allahımız. Amma eget böyle realistik olsaq, aslında Sayısı az olan milletlerin qaderleri em de böyle stratejik baqımdan önemli topraqta yaşağan insanların, o toplumların qaderleri buna benzer aslında. Qırım daima önemli bir dünyanıñ bir parçası edi. Onıñ içün büyük quvetler, büyük sayılı, sayıları büyük devletler er kes oraya ıntıla edi. Elbet, bizim içün eñ büyük halqımızın faciasına sebepçi olan bu rus devleti. Daa 1783 seneden berli qaderimiz işte o devletnen, bütün facialarımız o devletnen bağlı oldı. Maalesef öyle. Demek, 1783 senesini ayttız, o vaqıt devletçiligimizni Rusiye imperiyası yoq etti, Yekaterina kelip, demek, hanlığımız töküldi, demek, bozuldı o vaqıttan berli. Soñ 1918 sene devletçiligimiz tiklenecek oldı, o vaqıt da imkân olmadı. Tiklendi atta. Tiklendi, amma çoq, demek, olmadı, demek, faaliyet kösterip olamadı. Şimdi devletçiligimiz tikleme, tiklenmesi barmı? 1783 seneniñ işğalinden soñra rusların stratejisi halq, bizim halqımızın itep çıqarmaq öz vatanından ve oların yerine kendi rusların, prirodnıh rossiyan degen kibi Potemkin lafı bar edi de, böyle politika edi. Onıñ içün bir qaç on yıl içerisinde biz öz toprağımızda milliy azınlıq olıp qaldıq. Eğer hanlıq zamanında sayımız, oranımız, proportsiyamız 95-97 olsa, biz 1917 senesinde artıq milliy azınlıq edi. Oran baqımından 25% civarında edik. Amma ona baqmadan, o zaman bolşevikler keldikten soñra olar İşte, ufaq milliy toplumların kendilerine celp etmek içün Er millet kendi qaderini kendi seçmeye haqqı var degen bir slogan attılar. Ve 21 senesi 18 ekim ayında Milliy Muhtar Cumhuriyeti quruldı. Ondan sonra bilesiñiz, suniy açlıq, halqımıznıñ bir qısmı aşağı yuqarı 75 biñge qadar açlıqtan öldi, öyle de zayıflandı. Soñ Stalin terrorı başlandı. Bütün bizim aydın Er bir insanlarımıznı, nesil başına bir de bir facialar. aydınlarımıznı qayb ettiler. Ve eñ büyük faciamız ondan soñra 44 senesi topyekün sürgüni ve soyqırım, genotsid başlandı. Biz Ekinci dünya savaşından soñra Sovetler Birliginde belki de eñ quvetli milliy areketlerden birisi edik. Bütün halqımız destekledi bu areketi ve neticede biz Vatanımıza qaytıp kelmege başardıq. Amma, ebet, zorluqlarımız ğayet çoq edi, çünki Ukraina devleti, bilesiñiz, burada da er kes bizim Qırımğa hoş keldiñiz degen olmadı. Qırım ayrı mesele, anda demografiyası öyle oldı ki, büyük çoğunluğı Rusiyeden ketirilgen insanlar. Yıllar devamında olarğa, qırımtatarlara qarşı propaganda alıp barıldı. Onıñ içün duşman müitine keldik biz. Amma yavaş-yavaş nasıl da olsa bu duşmanlığın eritmege, munasebetler qurmağa başlağan edik. Biz Ukraina bağımsızlığın birinci kününden soñ bu künlere qadar daima Ukrainanıñ demokratik quvetlerini destekley edik. Bütün seçimlerde Yönelişimiz deñişmedi. Amma, amma nasıl ola edi, Ukrainanıñ iqtidarına, seviyelerine başqa insanlar kele edi. O insanlar, ebet, biz oları desteklemedik, onıñ içün bizim meselelerimizniñ çoqunca baqmay ediler. Soñki zamanlarda ise, Yanukoviç zamanında tam duşmanca baqa ediler. O, Yanukoviçni destekleyen oradaki şimdiki separatistler edi. Böyle oldı. Amma şimdi bu olıp keçken vaqialardan soñra Bütün Ukraina toplum içerisinde qırımtatar faktorınıñ ne qadar önemli olduğını er kes añladı. Yaqında belki özüñiz körgensizdir, prezident mı ne teh boyalis, yani biz doğru kim duşmanımız olduğını saçmalağan edik, mana gerçek kim duşman, kim dost, kim. Kerçekten de qırımtatarlar separatistler olacaq dep bilen Fikirler yürsete ediler. Ya anda bütün Qırımdaki silâhlar, bu OMONlar episiniñ strategiyaları, ana qırımtatarları bir şey yapacaqlar, ana qırımtatarları Qırımnı Ukrainadan qoparacaqlar. Amma belâ başlarına kelgende Ukrainanıñ desteklegen, gerçek o Vatanı saibi olğan qırımtatar milleti ayaqlandı. Bugün de bugün Qırımda er keske malüm olğanı kün-künden Yazıq ki, repressiyalar qırımtatarlarğa qarşı qullanıla, işğalci akimiyet mına sözni aytmağa utanmadan yüzlerini saqlağan insanlarğa qarşı tintüvler, apshaneler olsun, apshanege alınmalar, soñra memuriy cezalar olsun, Ervin İbragimovnıñ ğayıp olması ve bir sıra diger repressiyalarnı qullana. Qırımtatar halqı bir ceetten Ukrainadan da Destek kifayet bekley. İşte, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti aqqında Anayasağa deñişmeler kirsetilecegi aqta vadeler berilgen edi. Eki yıldan berli aytıla, amma daa. Mına bu aqta bir bu yönelişte işler yapılamı şimdi? Birinciden, bu basqılar, repressiyalar aqqında, ebet, o devam etecek. Rusiyeniñ başqa çaresi yoq. Aslında Rusiye totalitar, faşist bir ülke. Kendi Moskvasında bile insanlar soqaqqa çıqıp kendi fikirlerini söylep olamaylar. Şora sovet zamanındaki kibi tutarlar, qapaylar. İşğal olğan topraqta elbette vaziyet daa yaramay olacaq. Onıñ içün şimdi anda vaziyet yumşayacaq da iç bir ümüt yoq ona. Biz o Çeşit uluslararası teşkilâtlarda cumhurbaşqanlarınen körüşkende menden soraylar, size ne yardım yapabiliriz? Ya deyim, bir yardım yapıp olamazsıñız. Orada insanlara siz yardımcı olamazsıñız. Ebet, siz Olarnıñ yanında olmaq kerek yardım Putinnen etmek içün. körüşeceksiñiz, ebet, rica etersiñiz, belki bir adam, eki adam serbest bıraqarlar. Amma yarısını, yigirmi-otuzını daa qaparlar. Böyle devlet o. Onıñ içün tek yolu, Qırımnı işğalden qurtarmaq. Başqa yolu yoq. Bu söyledigiñiz qanun meselesi. Ebet, eñ yüksek seviyede prezident olsun, başqa deputatlarnıñ büyük çoğunluğı, er kes deyler, ebet, orada. Qırımda Qırım Tatar Avtonom Cumhuriyeti olması kerek. Bu bu meseleni men daa on dört senesi Varşavada olduğımız zaman prezident Poroşenko açıqtan-açıq dedi ki, endi er şey añlaşıldı. İşğalden qurtarılğan soñra orada Qırım Tatar Avtonom Cumhuriyeti olacaq. Men de dedim, Avtonom Cumhuriyetniñ adını deñiştirmek şart degil bizim içün. Bizim içün eñ önemlisi, kerekli maddeler olsun. Temsilcilerimiz, qırımtatar tiliniñ devlet dili seviyesinde olması bu qadar. İşte bunı etrafında şimdi çalışmalar devam ete. Mına körgendirsiñiz, Qırım Halq Cumhuriyetiniñ Anayasasını 1917 senesi alınğan Noman Çelebicihan ve onıñ safdaşları tarafından. İşte o, ğayet demokratik şekilde yazılğan bir anayasa edi. İşte bunıñ esasında, bunıñ ile mükemmelleştiripmi, yañıdan işletipmi, yani bunıñ esasında bir işler belki de yapmaq kerek, Çünki anda sizce? 18 maddesi bar, bile qısqa madde, bile eki saifege sığğan anayasa. Anda bile Qısqadan, amma tolu, demek, bile cümleleri yazılğan, er şey añlatıla. Mına bu şekilde bunı qullanıp ya da onıñ esasında başqasını yazmağa. Şimdiki anayasalar böyle qısa yazılmay, elbet. Onıñ içün detaylı er şeyni yazmaq Maqaleler kerek. şekilde yazılğan. Amma printsip olaraq, meselâ, ana, qadınlar, erkekler eşit olmaları, bütün insanlar milletine, dinine, imanına baqmadan eşit olmaları, bu çoq demokratik bir anayasa. Amma şimdi Rusiyeniñ anayasasını alsañ, aynı şeyler de yazıla anda. Amma mehanizmleri yoq. Onıñ içün bizim şimdi vazifemiz, biz şimdi yazamız, birinci qanun mına, mına şimdi registratsiyadan keçecek, qırımtatar halqınıñ Ukraina içerisinde statusı konusında. Orada Qurultayın yeri nerede, Meclisin nerede, qırımtatar dili nede, qırımtatarları yönetim sisteminde Parlamentoda olsun, bu ükümetinde olsun, ne derecede temsilcileri olacaq, bu hep şeylerin sıra-sıra bir yazılğan anda. Onı, ebet, keçirmeye tırışarıq. Mına Qırımğa, demek, kelecek, ümüt etemiz, Qırım qaytacaq, demek, serbest olacaq, azat olacaq, eminmiz. E, bunda Anayasası bar, amma o çalışmaydı. Qırımnıñ Anayasası bar edi, bu 98 senesi qabul etilgen. Belki şimdi azırlamaq kerektir, Qırımnıñ, demek, Muhtar Cumhuriyetimi, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti yañı anayasası olsun, bu qırımtatar tili resmiy şekilde qayd olunsın anda, demek, qullanılsın, bile degil de ki, atta yazılğan da, amma amelde keçirilmey. Böyle bir işler yapılamı bu yönelişte? Yoq, şimdiki, mına, işğalden önce mevcut olğan Qırım Avtonom Cumhuriyetiniñ anayasası bizge kelişken degil edi. O, Graç zamanında Kommunist partisiniñ lideri tarafından, onıñ kontrolünde yazılğan Onda çoq bizge kelişmegen nemeler bar edi. Meselâ, qırımtatar tili resmiy til degil edi. Ve daa sovet sisteminde qullanılğan, ana, milletler arası qullanılğan rus tili kelimesi qullanılırdı. Şimdi öyle olmaycaq. Şimdi anda devlet tili, ukrain tilinen beraber resmiy dil olaraq qırımtatar tili de körsetilecek. Bu qadar. Soñ. Bu Graçnıñ Anayasasında qırımtatar halqınıñ ne derecede ve ne şekilde temsil olacağı aqqında da bir yoq edi. Daa 94 senesi kirsetilgen kvotalar da qaldırılğan edi ve neticede biz Qırım yarımadasınıñ nüfusında yüzde on üç, on dörtni temsil etecek olsaq, parlamentoda sadece dört-beş milletvekilimiz bar edi. Çünki seçim sisteminde kerekli maddeler kirsetilmegen edi. Em bölümleri de öyle kese ediler, işte okrugları. Evet, şimdi, şimdi bu bizim teklif etildigimiz proyektte eñ azından yüzde 33-i qırımtatar kökenli halqınıñ temsilcileri olacaq. Eñ müim daa bir qaç suallerden, menim tüşünceme köre, bu Qırım memuriy sıñırında Noman Çelebicihan adına teşkil olunğan batalyonıdır. Bu mesele ve bu sual etrafında bir çoq muzakereler bar, bir çoq sualler bar aslında. Qavğalar peyda ola. Qavğalar peyda ola. Misal olaraq, siz er daim aytasıñız, aytmağa devam etesiñiz ki, Qırımnıñ işğalden qurtulması, Qırımnıñ azat etilmesi sadece diplomatik şekilde çezile bile. Yani sanktsiyalarnıñ küçleştirilüvi ve da diger metodlar. Mına bu yerde Noman Çelebicihan adına batalyonnıñ ne emiyeti bar, nasıl faaliyeti ola Nasıl bile, maqsat qoyulmaq maqsadı, kerek onıñ ögünde? Bakın, şimdi Ukrainanıñ bu silâh sistemi, savunma sistemi on dört senesi kibi degil. O 14 senesi işğal olduğı zaman praktik olaraq o askerlik ordu yoq edi demek mümkün. Büyük zorluqnen işte batalyonlar oldı, gönüllü batalyonlar oldı, savunma sisteminde bazı çalışmalar yapıldı. Şimdi Ukrainanıñ ordusı Avropanıñ eñ güçlü ordularından birisi oldı. Sayısı 240 biñ civarında askerleri bar. Olarnıñ arasında, elbette, qırımtatarları bar, çünki Ukraina vatandaşları. Olar Ukrainanıñ çeşit bölgelerinde hızmet eteler. Lâkin bu insanların çoq problemleri ola. Meselâ, domuz aşamaylar, olar musulmanlar, içki içmeyler. Evet. Olarğa eger, meselâ, kapellan ya da papaz kele olsa, diniy ihtiyaclarını qarşılamaq bize molla kerek. İmam. İmam kerek. Onıñ içün bu özelliklerni diqqatke alğan bir askeriy birlik kerek. Biz o Poroşenkonen laf etkende, o dedi, biz aslında, dedi, göñülli batalyonlarnı durdurmaq isteymiz, qapatmaq isteymiz de, episi orduda olsun. Amma isterseñiz, dedi, bütün Qırım, Ukraina içerisinde olğan qırımtatarlarnı qaysı yerlerde bir su berseñiz ya. Qayerde qırımtatarları var, isteseñiz bir yerge toplarıq. Bir bölük olsun. O bir mesele. İşte bu batalyonda yalıñız etnik qırımtatarları degil de, başqa musulmanlar da olabilir. Yalıñız musulmanlar degil de, amma bizim şartlarımıznı qabul etmegen ukrainler de olabilir, ruslar da olabilir. Onıñ içün bunı bir milliy batalyon demek mümkün. Amma esas olaraq, elbette, Qırımdan çıqqan bizim soydaşlarımız olacaq. O bir. Ekinciden, şimdi Jeneva konventsiyasını, 49 seneniñ konventsiyasını ayaq tibine alıp, Rusiye işğal olan topraqtaki insanları mecburiy olaraq kendi askerligine ala. Bu aslında askeriy cinayet sayıla. Onı zamanı kelse Gaaga tribunalı bunıñ içün cezası olacaq. O kün de kelir, inşallah. Amma şimdi oradaki bizim gençlerimiz ne yapsınlar? Bu hainlerin askerligine barıp ant etsinler de ben Rusiyağa hızmet edecem deyceklermi? Nasıl namusnen o insanlar anda varacaqlar? Soñ insannıñ özüniñ vatandaşlarınıñ közlerine nasıl baqacaqlar? Onıñ içün büyük çoğunluğı bizim de gençlerimiz deyler ki, biz çare baqmız da, biz öz devletimize, Ukrainaya hızmet eteyik. Onıñ içün bu asker, Sadıq qalayıq, evet, sadıq qalacaqlar, bir, onurların saqlayacaqlar, insan olacaqlar. Bu pek müim. Amma eñ önemlisi de, olar deyler ki, biz ister edik, Bizim din-imanlarımıza köre bir askeriy bölügi olsun. Yani musulman bir urf-adetlerine köre. İşte böyle niyetnen biz o Qırım'ın sıñırında böyle bir batalyon qurmağa qarar alğan edik. Mustafa, Qırımnıñ azat oluvı. Biz aslında onı daa üçünci maqsat, ebet, Qırım ne zaman da olsa boşalacaq, biz ister edik ne qadar tez olsa o qadar iyi. Qırım boşaldıqtan soñra bu askerler birinci olaraq kirecekler ondan. Polis funktsiyonı olacaq. Çünki kontrol etmek ep yerlerini. Milletler arası qarğaşa olmasın, haydutluklar olmasın, evet, e. O qalabalıqlar olmasın içün bu maqsatlarnen. Şimdi, amma burada da, Ukraina içerisinde de em hainler de bar, rus ajanları da bar, bizge tormoz yapmağa tırışqanlar. Neticede, neyse de, bu Savunma bakanı Poltoraknen añlaştıq. Şimdi morskoy pehotanıñ bir podrazdeleniyesi olacaq, başlanğıç olaraq o öyle de olabilir. Amma ondan soñra baqarıq. Mustafa, vaqtımız qısqadan bir-eki daa sualimiz bar. Qırımnıñ azat olunuvı kimiñ qolunda ve bizler şimdi devletçiligimiz tiklenmesine azırmızmı? Ona köre bit davranışlarımız devam ete. Birinci olaraq söylediñiz ki, bu Anayasanı azırlamaq kerek. Kadrlarımız, ebet, tam yeterli qadar degil, amma mümkün olduğı qadar biz hep çeşit, dünyanıñ çeşit yerlerinde gençlerimizni oqutmağa tırışamız. Er alda qırımtatarlarnıñ ruslardan daa eksikligi yoq. Biz olardan daa iyi yönetermiz. Em de biz maqsadımız tek qırımtatarlar olacaq bütün sistemalarda degil. Biz başqa milletlerge de sayğımız bar. Olar da kendi oranlarına köre, sayılarına köre ebet temsilcileri olacaqtır onda. Amma ne zaman boşalacaq? Bilesiñ, bu Rusiye devletin öyle bir devlet ki, yarın ne olacağı belli degil. Planlaştırmaq qıyın. Belki bugün, bugün aqşam boşatırlar, belki kelecek afta, belki Allah bile ne zaman. Ben ne hatırlayım, daa 96 senesi maña lagerde Sovetskaya vlast еще не таких, как ты, lomala, dep laf ete ediler. Amma eki-üç kün yıl keçti, sovet ükümeti yoq, biz vatanımıza qayttıq. Onıñ içün, ebet, biz yalıñız bekleyip de, ne zaman bizni qurtaracaq, öyle şey olmaz. Er kes elinden kelgen bir şeylerni yapmaq kerek. Biznen bağlı, demek, er şey. Qırımtatarnıñ qolunda Biznen Qırımnıñ bağlı, Ukraina kelecegi. devletinen bağlı, dünya kamuoyunen bağlı, başqa devletlernen. Biz ep alanda çalışmağa tırışamız ve bu çalışmalarımıznı, elbette, devam etecekmiz. Büyükten büyük teşekkürler. Ve bir bekim Çoq tilekleriñiz sağ olsa, oluñız. halqımızğa, milletimizge. Alayım, halqımız. Olar bekley, biri bile sözler işitmege istey. Üç yıl içerisinde bu işğalcilerniñ altında. Kimler içün bu üç yıl, amma oradaki insanlarımız içün 1096 kün. Biz añlaymız onı, amma şükürler olsun, men ğururlanam, kerçekten de milletimizden ğururlanam, bizim halqımız içerisinde o qadar az hain çıqtı ki, Er kes bunı qayd ete. Şimdi dünyanıñ nereye varsañ, qırımtatarlar olğanıñı bilseler, alğışlamağa başlaylar. Yani halq ne qadar onurlı, o qadar haysiyetli olduğını er kes dünyağa körsetildi. İnşallah, bu işğalniñ soñuna qadar halqımız böyle onurlı hayatını devam etecektir. Büyükten büyük Başın teşekkürler. egmeyip, insancasına mümkün olduğu qadar milliy varlığını, ana dilini, urf-adetlerini saqlap, şu işğalniñ bitmesini beklemeleri kerek. Çoq sağ Çoq oluñ. sağ oluñız, Mustafa ağa. İşte, ürmetli dostlar, bizim studiyamızda qırımtatar halqnıñ lideri, Ukraina halq deputatı Mustafa Cemilev teşrif buyurdı. Bizim ise efirimiz devam ete. Şimdi sizler içün Ahtem Seitablayevniñ şiiri olacaq, soñra ise efirimizni Mavile Muhtar Tarihçiler ile tarihnen bağlı mesele boyunca efirimizni devam etecek. Biz Bizden ile oluñız. ayrılmañız. Qırım, cennet degil, dostlar. Berilse de Allahtan, mında çoqtan ne ureyler, ne melekler qalmağan. Qırım cennet degil, dostlar, cennetke siz qızmañız. Alandırıp-balandırıp yalan resam sızmañız. O tek Qara deñiz degil, sazlığı bar, gölü bar, suvundan tuz damı kelgen, qavrap qalğan çölü bar. Dülber olıp körünse de, qarağından tışından, Qasım ayı kirgenden can tönülür qışından. Qırım cennet degil, dostlar, pek horlanğan, deñişken. Mında nice yol ayrılıp, nice yollar kesişken. Nice yıllar mında ayaq basmağanlar qalmağan. Selpilerge torbasını asmağanlar qalmağan. Nice yıllar Yeşil ada oldı kervan sarayı, Yemiş betken bağçasında çöllerin de qorayı. Zeerleçsiz bereket yoq bağçasında, bağında, Suv qalmağan Qarasuvda, Salğır degen ağında. Kelmeşikniñ er bir soyu alayım dep tırışqan, Kentler, köyler boruqsuğan tütünlernen qarışqan. Qırım, Qırım, bir zamanda belki cennet ediñ sen, Şimdi ise cehennemniñ qapısına keldiñ sen. Qaytıp kele saña yañı can berecek tamırıñ, Şu tamırıñ ile bağlı er bir ğıdañ, er sırıñ. Qırım, seni biz qurtarırmız, soñ maqsatqa yetermiz, Ya da senday taptalır, ölüp-sönüp ketermiz. Qırım. Belki birevlerge sen bir cennet mekânsıñ, bizge ise cennet degil, Qırım, bizge Vatansıñ. Adaletli ve mesüliyetli, ahlâqlı ve mütevazi olğan Noman Çelebicihan aqiqiy mertlik ve yigitlik köstergen edi. Bizler Türkiyede yaşağan diaspora aqqında levhanı seyir ettik. Dostlar, şimdi ise tarihçı Hakan Qırımlınen subetimizge keçemiz. Hakan oca, selâm aleykum. Hayır olsun. Sağ oluñız, sizge de aqşam şerifleriniz hayırlı olsun. Hakan oca, böyle birinci sualim böyle olacaq, 1908 senesi Noman Çelebicihan Türkiyege, Türkiyede oqumağa başlay, tam inqilâp vaqtında ve Qırımdan kelip Türkiyede tasil alğan talebeler Vatan adlı gizli teşkilâtnı qurıp areket etmege başlaylar. Zemaneviy Türkiyede Noman Çelebicihannıñ adını bilelermi? Böyle aytmağa kerek, qırımtatar intelligentsiyası, Türkiyedeki diasporamıznıñ intelligentsiyası uzun yıllar boyunca, elbette, Çelebicihannıñ adını pek yahşı bile edi. Menim, menden, menim kence qardaşımnıñ adı Ciandır. 1965 yılında doğğan. Menim babam Çelebicihan içün oña bu, oña bu isimni bergen edi. Elbette, kütleviy surette çoq da yahşı bilinmey edi. Diasporamız içinde de. Amma, Allağa şükür, seksenli, doqsanlı yıllardan soñra diasporamız arasında teşkilâtlanuvlar çoğalğandan soñ, bugün bunı quvançnen aytmaq mümkün ki, Çelebicihan bütün diasporamız tarafından pek yahşı biline. Atta men şunı da aytmaq keregim, Vetanı, milletimiz Vetandan tışta yaşay ekende, sürgünlikte yaşay ekende, sürgünlikteki insanlarımız, atta Çelebicihan aqqında, onıñ arqadaşları aqqında aman-aman iç bir şey bilmey ekende, bu malümatlar Türkiyede saqlanğan edi. Ve aslında Çelebicihan aqqında bugün bilgenimiz pek çoq malümatlar, bu saqlanıp doqsanıncı yıllarda Qırımğa kene qaytqan malümatlardan ibarettir bir çoqusı. Bunı qayd etmek kerek. Ekinciden, daa başqa türlü aytsaq, afsus ki, umum Türkiyede, yani türkler arasında Çelebicihan o qadar da yahşı bilinmey. İntellektuallardan elbette onı bilgenler bar, amma bu pek yazıqsınacaq bir vaziyettir. Çünki Çelebicihan tek qırımtatarlarnıñ büyük bir ismi degil. Aslında, umum türk dünyasınıñ, atta umum islâmiy dünyanıñ bilmek, bilmesi kerekken bir isimdir. İnşallah, daa da ziyade bilinecektir. Çünki onıñ yapqan işleri, belkim kerek olsa bunı aytarmız, umum türk dünyasına, umum islâm dünyasına pek balaban kaldırılğan bir variyettir. Yoqsa Çelebicannı ve onıñ arqadaşlarını, bunı hususan aytmağa isteyim, tek Çelebicihan degil, onıñ, onnen beraber olğan bütün diger qaraman qırımtatar arqadaşları bizge pek balaban variyet qaldırğandır. Bular tek bir milletniñ adiy qaramanları degildir, ondan daa ziyadesidir. 1914 senesi Birinci cian cenki başlağanınen Noman Çelebicihan, aytqanıñız kibi, safdaşı Cafer Seydametnen beraber Qırımğa qaytalar ve milliy küreşni tüşüneler. 1917 senesi olğan fevral inqilâbından soñ ise mart ayında Qırım musulman Qurultayı toplaşa ve vaqtınca Qırım musulman icra komiteti qurula. Reisi olaraq Çelebicihan saylana. Musulman icra komitetiniñ faaliyeti nasıl neticelernen belgilendi? Bunı yahşı ettirip añlamaq ve añlatabilmek içün, men bellesem, çoq daa evelsine ketmek kerekmiz. Çarlık akimiyeti Qırımda tesis etilgen soñ, Qırım basıp alınğan soñ, bilesiñiz, bütün milletimiz ya çoqusı Qırımdan tışqa muaceret etmege, icret etmege mecbur qaldırıldı. Milletimizniñ büyükten-büyük qısmı muaceretlikke ketti, mecbur olıp da ketti. Qalğan insanlarnıñ ise Qırımda Gaspıralı devrine qadar, atta ondan sonrasında da ne bir gazetası, ne bir basmahanesi, ne bir teşkilâtı, hiç bir şeysi yoq edi. Tek arhaik qalğan mekteplerden başqa. Gaspıralı, ebet, bu vaziyetni deñiştirmekteki birinci adım edi. Amma Ondan sonrasında dahi, aman hatırlamaq kerek, elbette ki, çarlık rejiminiñ basqılarınıñ neticesinde bizlerge ait bir cemiyet bile yoq edi. Hatırlayıq, yekâne cemiyetimiz olğan Aqmescit Cemiyeti Ayriyesi 1800-lü yıllarnıñ soñlarında İsmail Mirza Müftüzadeniñ emeklerinen, elbette ki, İsmail Gaspranıñ da tekliflerinen qurulğan edi, amma tek bu. 1905 inkılâbından soñ bu Aqmescit Cemiyeti Hayriyesine bir qaç tane daa cemiyeti hayriyeler qoşulğan edi. Bularnıñ da yapmaq olabilgenleri tek orta mektep diye bilecegimiz rüşdiyelerden üç-beş tanesini açmaq edi. Bular da uzun sürmedi, bir qaç sene içinde çarlık rejimi bularnı da qapattı. Yani bizim halqımıznıñ adiy teşkilâtları bile yoq edi. Bütün halqnıñ közünde yekâne olğan şey, çarlıqnıñ çinovnikleri ya da çarlıq dvoryanları tarafından üstlenilgen Qırım, Tavriya, Qırım bile degil, Tavriya müftülüginiñ saylanğan bir müftü olmasından ibaret edi. 1905 inkılâbında Halqımıznıñ eñ balaban talebi bu desek, bizge pek çoq insannı şaşırtabilir, bizge pek mütevazi kelir, amma bundan ibaret edi, çünki halqnıñ bir saylanğan vekili bile yoq edi, iç bir şekilde. Şimdi Gaspralı, elbette, milletimizde yarıqlandıruv yolunda eñ balaban bir adımnı atqandır, amma Abdureşit Mehdilerni, Asan Sabri Ayvazlarnı, Cafer Seydamet Çelebican, Ablâkim İlmi kibi isimlerni mıtlaq ondan soñra salmaq kerek ve bu insanlarnıñ bizge ketirgen bir variyeti de bizim milletimizge, soñ derece teşkilâtsız körüngen milletimizge teşkilâtlanuv degen şeyni ögrettiler, ketirdiler. Öyle de bir ketirdiler ki, belkim Rusiye müsülmanlarınıñ eñ teşkilâtsız, eñ öz alinde qalğan kibi körüngen halqı, muaceretlernen boşalayatqan, yoq olayatqan kibi körüngen halqı bir anda bugünge qadar devam etken künde Rusiye müsülmanlarınıñ, Rusiye-Türkiye halqlarınıñ eñ teşkilâtlı soyu oldı. Bugünge qadar da böyle keldi. Ve daa bir şey ketirdiler. Bular bizim halqımızğa başqa iç bir türkiy, iç bir islâmiy halqta olmağan derecede demokratik ananeni ketirdiler. Saylav añlayışını ketirdiler. Tolerantlıq, başqa milletlerge sayğı añlayışını ketirdiler. Zulüm etmeden, terror yapmadan, bularğa aslı da yuqmadan, amma öz milliy iradesi içün er kezden çoq küreşme ananesini ketirdiler. Bu ananedir ki, bizge sovet devri degen qorqunçlıdan qorqunçlı, Cinayetten cinayet tolu devirden sağ çıqmamıznı, atta sürgünden sağ çıqmamıznı teminledi. Ondan soñraki yıllarda da sağ çıqmamıznı teminledi. Bizni yoq etmek içün er şeyni yaptılar. Amma yoq olmağan olsaq, bu, bizim bu milliy iradege sarılmamızdandır, teşkilâtlanmamızdandır. Çelebi 1917-ge kelecek olsaq, Doğrusı, çoq adamlar bunı beklemey edi. Amma bu bizim milliy teşkilâtlarımızda bunı beklegen insanlar bar edi. Bizim milletimiz Rusiyadaki başqa halqlardan çoqusından, pek çoqusından buna daa ziyade azırlıqlı edi. Fevral inkılâbı deymiz, aslında fevral degil, bilesiñiz, yani şimdiki taqvimge köre o mart inkılâbıdır. Mart inkılâbınıñ üstünden bir ay keçmeden Bizim halqımız başqa iç bir musulman halqta, atta hristiyan halqta olmağan şekilde bu milliy kongressini cıymağa muvaffaq oldı. Bular Cafer Seydametlerniñ, Çelebi Cianlarnıñ, Ablâkim İlmilerniñ qurğan teşkilâtı sayesinde oldı. Bu hususta aman men şunı da aytmaq isteyim, bir kavuç açıp, bu kavuçın içinde aytmaq isteyim. Çelebican, elbette, halqımıznıñ balaban simvolüdir, milliy qaramandır. Amma onen beraber olğan, meselâ, biz Asan Sabri Ayvaznı, Seit Celil Attatnı, Ablâkim İlmini, Cafer Seydametni ve daa başqalarını aslı da unutmaq olmaz. Bularnıñ da aman-aman episi, Cafer Seydametnen Ablâkim İlmiden tış, episi de Sovet rejiminiñ, bolşeviklerniñ, kommunistlerniñ qolunda şehit olıp kettiler. Bu bahsetkenimiz 1917, aprel 1917-deki. Qırım musulmanları syezdini teşkil etken adam Seyit Celil Attat edi. O sırada Cafer Seydamet ve Çelebicihan Qırımda degil ediler. Degil ediler amma ekevi de bütün yaş milliy areketimiz tarafından milliy liderlerimiz qabul etilgeni içündir ki, aman yoqluqlarında dahi bu icra komitetiniñ, Qırım musulmanları Merkeziy İcra Komitetiniñ başına saylandı. Daası, Noman Çelebicihan, o yaş insan, o sırada daa 32 yaşında olğan Noman Çelebicihan, Qırım musulmanlarınıñ yıllar, on yıllar boyunca eñ balaban talabı olğan saylanğan müftü mevkisine ketirildi. Ve şunı kördiler, on yıllar boyunca talap etken şeyler bir qaç kün içinde kerçekleşti. Endi daa sonrasına, daa ilerisine baqmağa başladılar. Ve buna baqacaq kadrlarımız mına bu Çelebicihan ve arqadaşlarınıñ östürgen insanları edi. Bu maqsatlarını pek açıq olıp saldılar. Qırım musulmanları Merkeziy İcra Komitetinde. Dediler ki, qırımtatarlarnıñ milliy iradesini tek şekilde körsetmek mümkün, demokratik şekilde, musulman türkiy halqlarda, Rusiyada iç olmağan demokratik şekilde. Bu da bütün halqnıñ iştirakinen saylavlarnen olacaq, Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ teşkil etüvinen olacaq. Zaten bunı İcra Komiteti pek açıq olıp ayta edi. Hakan oca. Bu Qırım musulmanları Merkeziy İcra Komitetiniñ pek müim faaliyetleri arasında, elbette ki, Rusiye imperiyasınıñ yaşağan kaotik anlarında qırımtatarlarnıñ aqlarını qorçalaycaq qırımtatar askeriy, arbiy quvetlerini Qırımğa ketirmek edi. Yani rusçada Krımskiy konnıy polk, yani Qırım atlı polkunı Qırımğa ketirmek edi. Ve bugünge qadar devam etken Han Sarayını Milliy müzeyge çevirmek edi ve birinci defa da elbette ki, kök bayrağımız, unutmayıq, kök bayraq birinci defa bu vaqitlerde yerpiledi, Han sarayınıñ töpesine tikilmek edi. Ve ondan soñra da, bilesiñiz, Qurultay saylavları oldı. Hakan oca, Noman Çelebicihan Qırımtatar halqı ancaq özüni tüşüngen bir halq olmağanını aytqan edi ve onı, onıñ bu fikirini, onıñ bu istegini Birinci Qurultay arfesinde aytqan lafları da isbatlay. Qırımnı asırlardır qırımtatarlarnen yan-yana yaşap kelgen halqlar ile birleştirecek, olarnı bir buket şekline toplaycaq İsveçre olaraq köre edi. Bugün de bugün Noman Çelebicihannıñ ğayeleri yaşay dememiz mümkünmi? Men sizge şunı aytmaq isteyim, bu Çelebicihan ve o kibi milliy qahramanlarımıznıñ eñ balaban variyeti bir anlıq şu ya da bunı yapmaq degildir. Bizim milletimizge qaldırğan, aytqanım kibi, eñ balaban variyetleri, mirasları bulardır. Ebet, milletimizni teşkilâtlandırmaq, yarıqlandırmaq ve bunı bir anane aline ketirmek, amma Bunıñ içün de şu fikirlernen ketirmek. Aytqanlarım biraz tekrar olacaq, bağışlañız, amma bunıñ aslını çızmağa isteyim. Birinciden, özün içün istegen, öz milletimizin içün istegen ve talap etken er şeyimizni dünyadaki bütün halqlar içün de talep etmek, talap etmek. Özümizge istemegen şeylerimizni başqasına da yasamamaq. İç bir vaqıt şiddet, terror, zulümge muracaat etmemek. Mıtlaq-mıtlaq demokratik yollardan areket etmek. Bizim eñ balaban kücümiz, eñ balaban silâmız belki de bu silâsızlığımız oldı ep. Bu Gaspıraldan başlağan edi, Çelebicihanlarnen devam etti, Bizim sürgünde peyda olğan milliy areketimiznen de devam etti, bugün de devam ete. Bu, menimce, altın bir mirastır. Ve bu, inşallah, milletimizde er zaman devam etecektir. Bu, teslimcilik degil, aksine, iç bir vaqıt teslim olmağan qırımtatar milletini körsetmek, amma Başqalarına da er vaqıt ürmette olmaq. Daa bunı biz Qırımtatar Milliy Qurultayında da pek açıq ilân etken edik. Bir şeylerni hatırlatmağa isteyim. Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ saylavları 30 Kasım 1917 de yasaldı. Ondan sonra da Qurultayımız bilesiñiz 9 dekabrde açıldı Bağçasarayda. Bu Qurultaynıñ pek balabandan balaban emiyeti bar. Birincisi, bu parlament dünyadaki, dünya tarihindeki, musulman milletler tarihindeki, türkiy milletler tarihindeki yekâne tam demokratik parlamenttir. Anda 20 yaşını keçken aqay, apay, Bütün qırımtatarlar rey berme aqqına, gizli rey berme aqqına saip ediler. Böyle bir aqqa ne Rusiyede kimse saip edi, ne de Avropada, atta Şveytsariyada, İsveçte kimse saip degil edi o vaqıtlarda. Qırımtatar milleti tarihke böyle de bir tamğasını, bu şekilde de tamğasını urğandır. Bütün türkiy musulman halqlar tarihine bu Qurultaynen, milliy parlamentimiznen, demokratiya ananemiznen, demokratik parlamentimiznen de keçkendir. Bunda elbette ki, Çelebicihannıñ issesi balabandan balabandır. Hakan oca, vatandaşlarımızğa neler tilemek ister ediñiz subetimizniñ soñunda? Eşitemedim, bağışlañız. Vatandaşlarımızğa neler tilemek ister ediñiz? Çoq şey tilemek, elbette ki. Bugünki künde başımızğa tarihte kelgen eñ balaban felâketlerden, facialardan birisi daa keldi. Vatanımız 2014 yılında, afsus ki, aman-aman şu künlerde varvarcasına daa bir kere işğal etildi. Mustafa ağamız aytqanı kibi, afsus ki, bizim milletimizniñ 1783 yılından berli başına kelgen facialarnıñ episi bu Rusiye devletinen, afsus ki, bağlı oldı. Çarlıqmı, sovetlermi ya da ekeviniñ de mirasını taşığan ve olarnen de maqtanıp saiplengen Putin Rusiyasınen. 1783 bizim içün balaban facia edi. Muaceretler facia edi, 1861 bizim içün facia edi, Çelebicihanlarnıñ şehit etilgeni 1918, 1922 açlıq facia edi, 33 facia edi, 37 Stalin cinayetleri facia edi, 44 facia edi ve 2014 daa bir facia olıp qaldı halqımızda. Biz bundan elbette ki, Bularğa baqıp, dünyadaki bütün milletler kibi, rus milletine ya da başqa iç bir milletke de asla iç bir vaqıt osal fikirler içinde olmadıq, olmaycağımız da. Rusiye kibi, bugünki Rusiye devleti kibi totalitarlıqqa ıntılğan devletlerniñ er şeyden ziyade öz rus halqına zarar ketirgenini, keder ketirgenini tüşünmek kerekmiz. Biz o demokratik ve tolerant ananemiz içinde rus yaki başqa bütün milletlerge dostçasına, qardaşçasına elbette baqamız. Amma özümizniñ taptalmasını da iç bir vaqıt qabul etmedik, etmeycegimiz. Qırımtatarlarnıñ iç bir vaqıt teslim olmaycağını Qırımtatar tarihini oquğan adamlar bilmek kerektir, bilmegen adamlar bundan soñra da körecekler. Bizim birinci şu andaki elbette ğayemiz bu varvarca işğalniñ Vatanımızdan köterilip atılmasıdır. Elbette demokratik, silâsız, barışıqlı metodlarnen. Amma bu vaqıtkeçe ve bu vaqıttan soñra da bizge tüşken pek balaban işler bar. Birincisi, er şeyden ögüne, er şeyden ögüne milliy añımıznı, milliy tilimizni, milliy medeniyetimizni, milliy dinimizni, İslâm dinimizni qorçalamaq birinci vazifemiz. Eger biz bunı, bunda muvafaq olıp olamasaq, er şey boşqa keter. Birinciden, tilimiz ve menligimizni saqlaycamız. Amma bularnen de bağlı milliy tarihimizni ögrenecemiz. Bizim milliy tarihimiz sovet tarihi degil. Bizim milliy tarihimiz partizanlar, şunlar, bunlar, bular tarihi degil. Bizim tarihimiz qıpçaqlarnıñ tarihi. Bizim tarihimiz Altın Ordanıñ tarihi. Bizim tarihimiz Qırım Hanlığınıñ tarihi. Bizim qaramanlarımız Geray Hanlar. Devlet Geray Hanlar, Qaplan Geray Hanlar, Selim Geray Hanlar. Ondan soñra bizim qaramanımız İsmail Bey Gaspıralı. Bizim qaramanlarımız Noman Çelebicihanlar, Seyit Celil Hattatlar, Cafer Seydametler, Ablâkim İlmiyler, Asan Sabri Ayvazlar ve daa şehit etilgen sayısız insanlarımız. Sürgünlikte. O totaliter rejimge qarşı küreşken qaramanlarımız, bugün yaşağan Mustafa ağa ve onıñ kibi daa sayısız şehit etilgen ya da qıyınlıqlar içinde keçingen, sağ olğanlarğa Alla selâmet bersin, o qaramanlarımız. Bugünki künde işğal rejimi tarafından şehit etilgen Reşat Ametler ve başqaları ve oña qarşı küreşkenler. İşte biz bularnı ögrenmek kerekmiz. Tek Noman Çelebicihannıñ adını degil ki, afsus ki, eskiden adı bile bilinmey edi, onı, arqadaşlarını, yapqan işlerini, manasını pek yahşı bilmek kerekmiz. Bularnı yapqan soñ, ebet, bugün bularnı yapmaq Qırım içinde o qadar da qolay iş degil, amma internetten mi olur, Öz aramızda añlataraq mı olur, er metodnı qullanaraq, biz, unutmañız, sürgünden çıqtıq, sürgün vaqtında bularnıñ iç birisi mümkün degil edi. Bütün bularnı yapsaq, qırımtatarlarnı iç kimse yeñip olamaycaq. Ve bu Gaspıralılarnıñ, Çelebicihanlarnıñ, Mustafa Qırımoğullarınıñ epsiniñ variyeti bizge bir şeref olaraq qalacaq ve men bellesem, Bütün İslâm alemi, bütün Türk alemi bugünki künde bizden örnek alacaqtır. Aynen Gaspıralıdan örnek alğanları kibi. Çoq sağ oluñız, Hakan oca. Bizler ise devam etemiz ve böyle sözlerni aytmaq ister edim. Ant etip, siz çağırdıñız kök bayraqlı Qurultay. Amma kökni yaraştırmay yıldızlarsız tek bir ay. Zahmetiñiz boşqa keter, sizde birlik bolmasa. Birleşmekçün ant etmege sizde erlik bolmasa. Şairimiz Şakir Selim Çelebicihannıñ soñki yırı şiirini yazıp, bu sözlerni bizge yetkizmege tırıştı. Ve kerçekten de er bir areketimiz ve işimiz birlik olmasa, boşqa keter. Ulu şaitimiz Noman Çelebicihannı añar ekenmiz, onıñ kibi cesür, iradeli, ahlâqlı ve mesüliyetli gençler çoq olmasını isteymiz. Men ise meslekdeşlerim ve işdeşlerim Gülsum Halil ve Şevket Namatullayevge söz bermege ister edim. Ant etkenmen milletimniñ yarasını sarmağa. Nasıl olsun eki qardaş bir-birini körmesin? Onlar içün ökünmesem, muğaymasam, yaşasam. Közlerinden aqqan yaşlar derya-deñiz qan bolsun. Ant etkenmen şu qarangı yurtqa şavle serpmege. Nasıl bolsun bu zavallı qardaşlarım inlesin? Bunı körip busanmasam, muğaymasam, yanmasam. Yüregimde qara qanlar qaynamasın, qurusın. Ant etkenmen, söz bergenmen millet içün ölmege. Bilip, körip milletimniñ köz yaşını silmege. Bilmiy, körmiy biñ yaşalsam, Qurultaylı han bolsam. Kene bir gün mezarcılar kelir meni gömmege. Özüm doğuldım Canköyniñ etrafında, Tamırım Sudaqtan, özüm şimdi bunda. Beş yıl evelsi aldı qucağına, Aqmescit qapusı açıldı maña. Ah, andasıñ sen, köyden, yoqsa şeerden, Yaltadan, Kefeden, farqı yoq. Ağam, kadem, qardaşım, vatandaşım, sen bundasıñ? Bundayım. Bunda bizim Qırım, Moskvadamı sen? Ne onda coydıñ, işleysiñmi, a, işle, öyle olsa bu da bir daim, amma qaytıp kel Qırıma. Bunda seniñ yeriñ, seniñ tamırıñ bunda. Qırımda pek güzel qızlar, unutma bunı bil. Olar seni bekley, bekley Qırım. Nasıl istesen, mutlu, yoqsa şeñ, yoqsa beyaz saçlı, a, bunda gel. New York yoqsa Stambul, Stambul, London yoqsa Parij, Parij, Nasıl yahşı olmasa, olmasa, Qalacam men Qırımda, Qırımda, New York yoqsa Stambul, Stambul, London yoqsa Parij, Parij, Nasıl yahşı olmasa, olmasa, Qalacam men Qırımda, Qırımda. Maña olarnıñ şeeri kerekmi, insan? Mende bar Kezlev, Qarasuvbazar, soñ Bahçisarayda anda. Daa ne kerek bu Qırımda, a? Menim Qırımda! Andasıñ sen köyden, yoqsa şeerden, Yaltadan, Kefeden, farqı yoq, ağam, kadem, qardaşım, vatandaşım, sen bundasıñ, bundayım, bu da bizim Qırım, Moskvadamı sen, ne onda coydıñ, işleysiñmi, a, işle, öyle olsa bu da bir daim, amma qaytıp kel Qırıma, seniñ tamırıñ bunda, Qırımda pek güzel qızlar, unutma bunı bil, olar seni bekley, bekley Qırım, nasıl isteseñ, mutlu, yoqsa şeñ, yoqsa beyaz saçlı, ha, bunda kel. New York yoqsa Stambul, Stambul, London yoqsa Parij, Parij, Nasıl yahşı olmasa, olmasa, Qalacam men Qırımda, Qırımda. New York yoqsa Stambul, Stambul, London yoqsa Parij, Parij, Nasıl yahşı olmasa, olmasa, Qalacam men Qırımda, Qırımda. Andasıñ sen, ah, andasıñ sen Köyden yoqsa şeerden, köyden yoqsa şeerden Andasıñ sen, ah, andasıñ sen Farqı yoq! Ağam, kadem, andasıñ sen Men Qırımda, ya sen andasıñ Qaytıp gel Qırıma, mıtlaq. Що для вас значить словосполучення «21 століття»? Для когось це часи нових звершень і технологій.